Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Кубокӗ нумай спортсменсемшӗн ҫӗнтерӳ ҫулӗ ҫине тӑмалли трамплин пулса тӑчӗ. Ҫапларах хак пачӗ Пӗтӗм Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн президенчӗ Валентин Балахничев. Ҫӗнӗ Шупашкарта шӑматкунпа вырсарникун иртнӗ ӑмӑртусене пӗтӗмлетсе. Ҫӑмӑл атлетсен республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн кубокӗшӗн пыракан ӑмӑртусем кӑҫал ҫӗнӗ шая, Раҫҫей шайне ҫӗкленчӗҫ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ене хальхинче спорт тӗнчин чи паллӑ ҫыннисемпе ӑстисем килсе ҫитрӗҫ. Хӑнасене Михаил Игнатьев чӑн чӑвашла ӑшпиллӗн саламларӗ. Хисеплӗ спортсменсем, спорта юратакансем, хаклӑ хӑнасем. Михаил Васильевич кубок ят-сумне ҫӗклеме килнӗ халӑха тав турӗ. Сумлӑ хӑнасен йышӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн президенчӗ Валентин Балахничев, Раҫҫейӗн Паралимп комитечӗн вице-президенчӗ Лев Селезнев, кубокшӑн кӗрешӗве тухнисен шутӗнче ҫӗршывӑн паллӑ атлечӗсем, Олимп вӑййисен ҫӗнтерӳҫисемпе призерӗсем Юлия Зарипова, Юрий Барзаковский, Екатерина Поистогова, Чӑваш олимпиецӗсем Елена Иванова, Елена Наговицына, Кристина Савицкая, Сергей Иванов. Республика Пуҫлӑхӗ пирӗн чылай спортсмена Олимпа ҫӗкленме пулӑшнӑ Михаил Кузнецов тренера ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн саламларӗ. Парнесӗр Валентин Балахничев та юлмарӗ. Вӑл та республика символӗсемпе илемлетнӗ сехете чыс пулчӗ. Сӑмах май, Балахничев ҫак кубок ҫӗнтерӳҫисем кӑҫал Мускавра ирттерме палӑртнӑ тӗнче чемпионатӗнче те мала тухасса иккӗленменнине пӗлтерчӗ. Спортсменсен шучӗ чылайрах, ытти ҫулсемпе танлаштарсассӑн 400 ытла спортсменпе килме тӑрӑшӗ. Географи пысӑкрах ӗнтӗ, 20 яхӑн регион килсе ҫитрӗ пирӗн патне. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ Атӑлҫи округ регионсенчен пурте килнӗ, 14 регионӗ те пур. Ирхи программӑра пирӗн хӑвӑрт утас енӗпе Петр Трофимов чи лайӑх результат кӑтартма пултарчӗ, тӗнче шайӗнчи результат кӑтартма пултарчӗ, чи лайӑх результат. Ну, вӑл пирӗн Чӑваш Енчен ӗнтӗ хамӑрӑн республикӑран. Ҫавӑнпа та татах та лайӑх результатсем пуласса шанса тӑратпӑр. Ҫӑмӑл атлетсен ӑмӑртӑвӗсем спорт министерствин Олимп резервӗсем хатӗрлекен виҫҫӗмӗш шкулӗн тӗпрен ҫӗнелсе улшӑннӑ манежӗнче иртрӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫак чаплӑ залра тунӑ рекордсем ӑнсӑртран мар-тӗр. Чӑрмавсем урлӑ чупса 2000 метрлӑ дистанцие республикӑри спорт хатӗрленӗвӗн центр вӗренекенӗ Альбина Чинчикеева чи малтан вӗҫлерӗ. 60 метра вара пуринчен малтан Екатерина Блескина чупса тухма пултарчӗ. Иккӗшӗ те республика Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илчӗҫ. Михаил Игнатьев тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ манеж спортра ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума хӑват панӑшӑн чӑннипех те хӗпӗртенине пытармарӗ. Чӑнахах та ку питӗ пысӑк парне. Кам спорта юратать, кам спортпа туслӑ пурӑнать. Пирӗн Олимпиада чемпионӗсем шухӑшланӑ, ӗмӗтленнӗ ҫакӑн пек помещени хӑҫан пулать-ши тесе. Тренерсем питӗ хытӑ ӗмӗтленнӗ. Ҫавӑнпа та эп шанса тӑратӑп, ҫакӑ ҫамрӑк спортсменпа спортсменкӑсем хушшинчен, пирӗн хушӑран, чӑваш халӑх хушшинчен пулаҫ малашне питӗ вӑйлӑ, ҫирӗп, хастар, пултаруллӑ спортсменсем. Пьедесталӑн чи ҫӳллӗ картлашки ҫине чи малтан улӑхнӑ атлетсен йышӗнче эпир пурте пӗлекен мордва спортсменӗ Юрий Барзаковский. Хальхинче вӑл Мускав облаҫӗшӗн чупрӗ. Йӗтре ывӑтакан хӗрсен хушшинче малти виҫӗ вырӑна та чӑвашсем йышӑнчӗҫ: Женя Смирнова, Марина Максимова тата Кристина Савицкая. Тӗнче рекорчӗсене ҫӗнетсе чупакансен хушшинче кубокӑн ылтӑн медалӗсене Екатерина Поистоговӑпа Елена Кропкина тивӗҫрӗҫ. Ҫак канмалли кунсенчех Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑк атлетсем те Ҫӗнӗ Шупашкарта вӑй виҫрӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.